Доруобуйатыгар хааччахтаах оҕо-оҕо саас дьолун толору билиэхтээх. Горнай улууһугар биир кыһалҕалаах төрөппүттэр санааны түмэргэ соруктаннылар. Бу ыаллары биир туһаннаах боппуруос ситимниир, кинилэргэ ыалдьар оҕону көмүскээһин, үөрэх ылынар быраап, онтон да атын тыын боппуруос долгутар. Бу күннэргэ маннык төрөппүттэр улуус дьаһалтатыгар төгүрүк остуол тэрийдилэр. Ол курдук төрөппүттэр бэйэлэрэ түмсүүттэринэн, бэйэ күүһүнэн санаанан оҕолоругар араас тэрээһин оҥороллор уонна инникитин кинилэр былааннара киэҥ. Быһаас туохха бассейн самородок барыахтаахпыт инбэлиит оҕолор илдьэ. Горнай улууспутугар наһаа сиинэ партиян тохтаахпыт дии. Туризм баар сирэ баар, онно хайдары кэпсэтэммит улуус дьаһалтатын иһин кытта быһаарсан баран оҕолору Именно ол сибииһэ салгыҥҥа дьэн хөтүөлэтэн игин аранчытын аҕалар бэйэм просто пока он түгүм төбөбөр бар улаханын былааҥҥа таһаарар иликпин атаа таһаарыахпын баҕарабын уонна оҕолорун дьэн туохтун сыалбын итиһиэхпин баҕарабын. Улууска уопсайа 105 доруобуйатыгар хааччахтаах оҕо баар. Мантан сороҕо уһуйаан саастаах оҕолор. Горнайга сус-соҕотох инклюзивнай бөлөхтөөх кырачаан ымыылар уһуйаан оҕолор сайдыыларыгар күүс-көмө буола күннэтэ үлэлиир. Биһиэхэ барыта 15 оҕо сылдьар. Онтон тоҕус оҕото инбалид уонна тылларыгар проблемалаах оҕолор. Били кыайан саҥарбат оҕолор. Ону оҕолор манна сылдьаннар хаҥарар игин буоллахтарына уже били атын уопсай группа таххан биэрэллэр. Төрөппүттэр бэйэлэрин кыһалҕаларын этэн ыйытыктарыгар эппиэт булбуттара саарбахтаммат. Күнэ Спиридонова, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.